Профессири ӑсталӑха ӳстерсе тӳлевсӗр хушма пӗлӳ илме WorldSkills программа пулӑшать. Ӑна «Демографи» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ӑсталӑх программине тӗпе хурса ҫӗршывӗпе кӑҫал 56 000 ытла ҫынна вӗрентме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен WorldSkills программа ӗҫне Раҫҫейри ытти регионтан маларах пуҫӑннӑ. Ҫавӑнпа та унта хутшӑнакан хастарсем эрне ытла ӗнтӗ тар тӑксах хушма пӗлӳ илеҫҫӗ. Роман Скворцов чылай ҫул Ҫурҫӗрте вӑй хунӑ. Ҫемье ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ӗмӗр-ӗмӗр кил-йышран аякра ӗҫлесси те ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпах вӑл регионти Ҫеҫпӗл предприятие вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ӗҫре тимӗре хӗртсе шӑратас енӗпе хальхи йышши хатӗрсемпе ӗҫлеме хушма пӗлӳ кирлӗ иккен. Ӑна вӑл шӑпах ӑсталӑх программи пулӑшнипе алла илет. Сергей Кириллов та Роман пекех тимӗр хӗртсе шӑратакан ӑста пулма ӗмӗтленет. Малтан вӑл водительте ӗҫленӗ, ҫавӑнпа та ҫак професси уншӑн ҫӗнӗлӗх. Йывӑр пулнине пытармасть вӗренекен. Ҫапах та выртан каска мӑкӑлать, ҫӳрен каска якалать тенине те асрах тытать вӑл. WorldSkills программа тимӗр хӗртсе шӑратакан енпе ӗҫ шыракансене ҫеҫ мар, ытти чылай профессипе кӑсӑкланакансене те ҫӗнӗ ӑсталӑха вӗрентме пулӑшать. Унӑн йӗркипе тӗплӗнрех интернет уҫлӑхӗнчи сайтра паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Виктор Степанов.